veivakurabuitaki. Vuku ni veivakatorocaketaki. Vakasarasara e vakamatalau. Tekivu ena koro ko Nasau. Valenibula me maitaki wavoki. Ena delana rogo nei o Dokidoki. Koronivuli qo e ka debelubelo tarava. Ni gadrevi dina na tiko vinaka. Marau ni mai lewena na yaqona au sa bolea. Vakasina ni veilomani. Au vakasarava tu na veidelana. Au rogorogoca voli ena waya. Veiuciwai au bau silima tale ga. Na vaga ni uciwai batabata. Matailawalawa vinaka au lewena. Duidui dela ni yavu meu bau sereka. Losana bulu vakaca talevu visama. Vasinai ra vouvou yalovi e sawa. Na vitavura ra vualu na cevaka davu. E ori ulu i bau matuku e makanu. Ai kalima sa e lesi e wai vourewa. Wili bene na itasiri me lai toga. Na bau tale ga na nasi, vuniwai Ravisiko yani. Veikoro ni bule koro Ailami. Sa mate lawalawa ga ni veilomani. Veidredrevaki cava tu noqu itavi. Me mana na vosa sa lome na ikatini. Ka veitauca ka urova Jonatani Ravula. Ravu ni kami na mosi Mikaele Kerevanua. Rachel Natasha Kisivani na Sitini Suka. Ratu Wilisoni Tailevu e Viwa. Akuila Kolicamu Matacaucau. Veilomani sa rui mosi vei au. Veveruveru 19 tekivutaki. Na mori na isevusevu ni veiqaravi. Epereli na ikarua sa mai cava. Mua lesu ki na koro turaga. Cauravou gone yalewa, na kauwai tu mai na keba. Sega bau vei au na ka me bau dolea. Dua na siga au na talevi lesu mai. Loloma levu sa vu ni dela i lomai. Loloma levu sa vu ni dela i lomai. Loloma levu sa vu ni dela i lomai. Na Sere Vou with Tribe, Fiji's number one ready-to-drink vodka. Ia qo na sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda. Donumaki tale tu na bogi vinaka nikua. Qo dau bogi tu ni veiyanuyanu vei keda. Ena ituvatuva eso, ena loma ni macawa qai Siga Lotulevu ga mai, sa tu na ituvatuva kei na veibuku eda dau vakayacora tu me baleta na vanua eda na lai dabe kina ena bogi edaidai. Ia, da donumaka tale tu mai ena vuku ni noda iyau oqo ni rogo sere vou ena bogi vinaka nikua. Veikidavaki tiko ga vei kemuni na sema tiko mai ena Viti FM, ena retio, ena gauna vinaka qo, 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM, kei na 92.6 FM, vaka kina vei kemuni tale ga na sema tale toka ga mai ena ivolamata se na Facebook page ni Viti FM ena gauna oqo. Na vuku ni noda porokaramu ni rogo sere vou kei Tribe ena bogi nidai. Vinaka vakalevu Tribe na veitokoni tiko ena nodra nanumi tu ira na veimatasere ena noda vanua. Ena vuku ni taledi e solia vei ira, vakasulumi ira kina na, o koya na Kalou eda vakabauta. Ia, kena mai voqa vakaotaki tu vua na nodra sere, e laurai sara tu ga kina na totoka ni taledi e solia na Kalou vei ira na lewe ni noda veivuvale. E rawa ni mai voqa vakaotaki kina ka da vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Tribe ena nona veitokoni tiko. Vuqa vei ira na veimatasere gauna oqo sa vakacagau sara tu ga na veivakamarautaki ena veivanua eda na qai sarava tu ena veibogi se na bogi edaidai, na veivanua duidui era veivakamarautaki mai kina na veimatasere. Ia, so era vakavakarautaki ira tale tiko ena vuku ni vakatara ni siga ni mataka. O yau na noqu matasere ena qai lai keitou vakatara sara siga Tusiti. Gauna oqo au sa vakasalataki iratou tale tu na cauravou. Gauna oqo e yaga me ratou maroroi iratou mai, maroroi na nodratou bula mai na batabata ni draki e lako curuma tu mai qo. Qo e dau vale, qa vakalevu na domo. Qai lai siga Tusiti me keitou lagasere, kevaka e dua e vuvu, e sa dua na tamani leqa levu vei iratou na gagadre mai me keitou lai veivakamarautaki kina. Vaka tu ya na veivakamarautaki, au vosa tiko yani qo, au vosa tiko ena vuku ni noqu experience taka tu na neimami bula keimami na dau ni lagasere ena noda vanua. Vuqa na gauna eda, keimami dau vosataki, keimami rogo vosataki ena vuku ni qori na cakacaka ni tamata vucesa. Ia na itavi keimami qarava e dua na itavi levu kevaka meda raica vakayalomatua ni itavi e qaravi ena veimatasere ena vuku ni veivakamarautaki. Vakamarautaki tiko kina na yalo kece ni tamata tabu saka yani, e? Ia, da vakavinavinaka ni dua tale na noda sere vou ena bogi edaidai. Brotherhood Vibes. Dua na nodratou sere vou qo na matasere qo na Brotherhood Vibes. Sa da na rogoca mada na italanoa mada ni Adi Vula. Eratou na via mai talanoataka vei keda ena bogi edaidai. Veikidavaki tiko yani vei kemuni na sema toka mai qori ena ivolamata. Ei, Mili e Simanu. Vinaka vakalevu, nanumi tiko yani kina qori vei Eta Wakawaka, Romera Vakaluma, o Dimila Sauqaqa, o Fidelis Adi Ciba, Lani Adi Kuila, na Mere Steri, dou sa nanumi tiko yani ena bogi edaidai, kena qo me nomuni. Noda sere vou ena bogi edaidai. Na Sere Vou with Tribe, Fiji's number one ready-to-drink vodka. Ia na nodratou sere vou na ilawalawa na Brotherhood Vibes ena bogi vinaka nikua, Adi Vula. Qo na italanoa, da rogoca na sere ya, da toboka rawa na kena italanoa. Oya na nona vakanananu e dua. Nona sa nanumi nona Adi Vula me bau toso mai se me kevu sobu mai vua ena draki kutukudua oqo. Ena italanoa ni sere e mai vei iratou na ilawalawa oqo na Brotherhood Vibes ena bogi vinaka nikua. Da vakavinavinaka lesu ki na kabani na Tribe ena vuku ni nona veitokoni, rawa ni mai tavoci kina e dua tale na noda sere vou ena wase ni gauna vinaka oqo. Au vakavinavinaka tiko ki vei kemuni na sema tiko mai ena monalivaliva ena Facebook page ena bogi edaidai. Ena veivanua duidui ni sema tiko mai kina ena gauna vinaka oqo. Nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani ena bogi edaidai. Ia, vakabula tiko yani qori ki vei Kalapeti Roko, ni bula vinaka, Mosese Masikau, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori, vei kemuni ga yadra bogi tiko ga qori ena Pacific Wire, Wailada Lami. Mosese Masikau ga ena vuku ni veinanumi. Ko ni leqa loka tu ga na nomu veinanumi mai qo. Qai on tu yani me yacova yani na 12. Vaka kina, veinanumi tale tu ga yani qori ki vei Rowela Waqairapoa, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga yani na vakaivi toka ga qori Wailali Settlement mai Namosi, Sile Mere, bula vinaka tau. Melaia Rosa Ucokocoko, ni bula vinaka. Nanumi ga na vuvale na Naoco Droka e Matacaucau, Marine City, dou bula vinaka. Fina Momo, ni bula vinaka. Ni sa veiqaravi ena bogi vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani. E Peli Koroi, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina na squad ni veiqaravi ni oti ga na bose ni tikina na Bukelevu Daviqele. Ga qo, sa qai vo ga na squad ni veiqaravi, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou. Rowela Waqairapoa, ni bula vinaka. Mata me qai nanumi ga yani kina qori vei Master Waqairapoa, Nuku Fetau. Veinanumi tiko ga yani Rowela Waqairapoa, Wailali Settlement mai Namosi, isa na veinanumi sa lako koya tu qo. Na Tuvia tale ga vatu ya, sa loloma tu yani mataqali ena bogi nidai. Abo Tarisau, ni bula vinaka, bula vinaka. Nanumi tiko ga yani kina vakayakavi caka tiko ga qori Veronica, Noma kei Abaramo. Pekaba ga, ena vuku ni veinanumi gole tiko mai ena bogi nidai, vaka kina vei Mili Semanu, dou bula vinaka na sema tiko mai qori, Eta Wakawaka, Romera Vakaluma, Dimila Sauqaqa, Fidelis, Adi Viba, Lani Adi Kuila, kei na Mere Siteri, dou sa bula vinaka. Ana Bari, ni bula vinaka. Va Adi Veretaki Saukuru, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni, votai vei rau na veitacini, nodrau siga ni sucu nikua, Nene Karalaini, yabaki 42, mai Golf Link e Lautoka, kei Etuate, yabaki 4, Navilawa mai Ba. Abo Tarisau, ni bula vinaka, me nanumi yani Pekaba vei Veronica, Noma kei Radini Vakavuvuli mai Maunakasi, o Nei Sabera, Vilisite, Saravina, Robilivalu. Vaka kina vei Small Abo, dou sa nanumi tiko yani ena bogi nikua. Leni Racawa, ni bula vinaka, ni bula vinaka mai Shepparton, Victoria. Isa, bula vinaka brother. Luke Delai, sema tale tiko ga mai ena bogi nikua. Vaka kina vei Fire Set Mana, dou bula vinaka mataqali, me nanumi tiko yani kina qori vei ratou ga na CBS Civil Team. E Kio Island kei Arorei. Kiribati, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nidai. Tila Ila Suka na Sau, ni bula vinaka. Nanumi tiko yani kina timi ni Ruvikula. Na nodratou qaqa toka ena siga nikua ena soli ni youth e Ono-i-Lau. Veinanumi ga e gole sara tiko ga mai ena vanua ni asoso yaqona na koro ko Nukuni e Ono-i-Lau ena bogi edaidai. Lautiki Vikatoria, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Isa, au tale tu ga o kemuni. Vakakina vei Vasiti na Ilia, me nanumi yani kina qori o Saki, Miriam, o Vauvau, o Joni kei Dikou. Veinanumi tiko yani o tina i Dikou ena Tanuku mai Ba ena bogi nikua. Movesi a Volele, ni bula vinaka mai Karoko. Isa, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai. Vakakina vei Laitia Tauliauli, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei ratou na lewe ni timi ni under 16 ni Labasa College. Ratou na qito tiko ena siga ni mataka, vakabibi ga vei nodratou naba 7, Savenaca Taliaulia. Tauliauli. Elisabeta Daurewa, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori matavuvale na Navurai ena Malawai Housing, Nadi, vakauasivi ga vei Mr and Mrs Navurai ena 61 Seawind Drive en Rockingham, Perth, Australia. Dou bula vinaka. Sile Mere, na vale, Lisa Talei, vata ga na sere qori ki vei Kustino Waqa ni Sanini, kei Vitalina, kei Vereniki. Dou sema tale sema ena bogi nikua. Demesi Bevu, bula vinaka, me nanumi yani kina na soso yaqona tiko ga qori ena Vudi Seaqaqa. Vei Toma, Rosi, Babu, Tamana, ka vakabibi ga vei ira kece na cauravou e Vale Waqa, Savusavu. Veinanumi tiko ga yani qori Demesi Bevu e Seaqaqa ena bogi vinaka qo. Vakakina Anabari, dou bula vinaka, me nanumi yani kina qori. Qori nona sa mai cabeta na ikalima ni nona yabaki ni nona bula o Makelesi Tinai Dilagi. Vakabua, vakatale kina o ratou na gonevuli, students, teachers kei ena Tavia District School, o Miss Josie Ligaiviu, Miss Maria Ciqo kei Miss Sera, ka sega ni guilecavi kina o ratou tale ga na qasenivuli o Master Arvin, Master Serevi, Master se Mrs Nani, Mrs Lani, Mrs Tupou, vakabibi ga vei turaga ni koro e koronivuli o Mr se Master Masilaca. Ena bogi vinaka nikua se Mr Masilaca. Masilaca, e? Ni bula vinaka. Sera Luba, ni bula vinaka, me nanumi tale tu ga yani kina mataqali, me nanumi yani kina qori o Susana Ragidrau mai na Hat ni Rakiraki kei Neiluma. Dou sa nanumi tiko yani. Apo Tamai, Ako Sita Vurani, ni bula vinaka. Me nanumi yani vei Ako, Tata, o Liko Tubuna. Dou sa nanumi tiko yani. Viliame Naisau, ni bula vinaka, me qai nanumi yani vei Sepa kei Bukuya. Dou bula vinaka. Abo Tarisau, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai. Mere Leba, ni bula vinaka. Na Vatu mai Ba, dou sema tale tiko ga mai ena bogi edaidai. Cava tale tiko ga kina na noda program qo ni Rogo Sere Vou ena bogi edaidai. Dua ga nomu like, dua nomu share ena vuku ni noda program da mai sema tiko kina ena bogi edaidai. Petero Makeleo Ura, ni bula vinaka, bula vinaka tau. Nanumi yani vei ira kece na Dau family e Sawa ni Bua. Veinanumi tiko ga yani qo Petero Makeleo. Ia, mai Island Udu Point ena bogi edaidai. Sa na cava tale tiko ga kina na noda program qo, qai namaka tale tiko mai na noda yavu ni na botiboti ena dua na gauna.